Según el artículo, los adolescentes tienden a escoger amigas con rasgos muy similares a los suyos. Yo estoy de acuerdo. Todos mis amigos tienen rasgos similares a mí. Yo busco una persona quien está cariñosa, fidelidad, lealtad y divertida. Según el artículo, son componentes de la amistad. Nos conocimos durante el campamento en el año 2010. Hallie es mi gemelo. Ella es rubio como yo y nos hacemos todo juntos. Hallie y yo tenemos muchos rasgos similares. Nosotros ambos hacer reír a la gente y encantamos comer a sushi. En 10 años, Hallie va a mi mejor amiga también. Nos nunca peleamos y es por eso que nosotros estamos mejor amigas.